Nekkni ma tebɣiḍ, iswi-nneɣ déjà bac akkenni, iswi n tlelli-agi, nebɣa ad nettekki di la scène culturelle canadienne. Nebɣa s terbaɛt-agi-nneɣ n ccna, ad nettwissen d Leqbayel dagi di Kanada, u yerna ad d-nesmektay icennayen-nneɣ iqburen, nettarra-yasen tajmilt. D wagi d iswi-nneɣ. Nebda kra iseggasen ayagi, kul, acḥal? 2012? C'est 2012 akka. Kul lǧemɛa ad nemlil, wa nrépéti, wa npratiki. Ça fait que tilawin yakk i nesɛa, tilawin i ixeddmen di berra, tilawin i yesɛan arraw-nsen, tilawin i yesɛan ixxamen-nsen, ur yeshil ara. Beṣṣeḥ, nettaf iman-nneɣ, nḥemmel aṭas ad nemlil. Nesɛa tlata n les musiciens yid-neɣ, ula d nitni d ibabaten, d irgazen deg yixxamen-nsen. Mačči d lweqt i nesɛa, meɛna ça vaut la peine. U nḥemmel ad nemlil, nuɣal d tawacult. Attan Ṣaliḥa ad d-ternu lḥaǧa fell-as. Azul fell-awen. Ihi, ad d-rnuɣ deg wawal-agi n Jeǧǧiga ɣef terbaɛt-agi-nneɣ. Imi, amek akka d-tenniḍ ula d keččini, nettwassen akkagi cwiya di tama-agi-nneɣ, di tama-agi n Ottawa, n Kanada, n Montréal ikelli. Tura daɣen, amek akka d-nenna, ad d-rnuɣ toujours ɣef wawal n Jeǧǧiga, iswi-nneɣ akken ad nettwassen anda nniḍen, ad nerr tijmilin icennayen iqburen, icennayen i ttun medden, akka i s-yenna win abrid ttun medden. Ɣas ur nettun ara aṭas, ma as-nerr akkagi akken ad ten-id-nesmektay i lǧil-agi, isem-is i yimecṭaḥ. Daɣen nebɣa ad nerr tijmilin daɣen ikelli i Imaziɣen anda ma llan, atan nebda ad nxeddem cwiya cwiya, ama d Imaziɣen, ama d Icawiyen, ama d Imẓabiyen, d Icenwiyen, nebɣa akk ad sen-nerr tajmilt i Itergiyen. Aseqsi wayeḍ, s tazzla akken qqaren, ma kent-ttwaliɣ nekkini, yeɛni tiksiwin, taqendurt n Leqbayel, tikwal tessawem-d, amek s-qqaren tura, tafeqluct, Yeɛni d tamuɣli akka i ttafeɣ d ṭṭaq i tfetḥemt i tmurt n Leqbayel, lḥaǧa zeddigen. D acu i tennamt, tiqcicin timecṭuḥin i d-ittenkaren dagini, ma kent-walin, ama tesɛam ciṭuḥ n ccwaya-agi ad t-id-tjebdemt? Iswi-nneɣ wayeḍ, justement, wa d-neǧǧ ayen akka nxeddem akkagi nekkni tura aql-aɣ nettimɣur cwiya, nebɣa ad neǧǧ i tulas, ad d-nesker yiwet tsuta ay xedmen am nekkni bac akken nesɛa iswi-agi. Iwɛer cwiya bac ad tjebdeḍ les jeunes-agi irkelli, ilmeẓyen-agi, iwɛer bac ad ten-id-tjebdeḍ. Di Ottawa nesɛa aɣerbaz n tmaziɣt. Dɣa Ṣaliḥa d taselmadt deg uɣerbaz amezwaru imecṭuḥen. Donc, xeddmen ccna deg, balak ad ǧǧeɣ Ṣaliḥa ad d-tehder ɣef annect-agi, xeddmen ccna di Deg uɣerbaz-agi nesɛa sin iɣerbazen, aɣerbaz amecṭuḥ, aɣerbaz alemmas, aɣerbaz ameqqran. Nekkini deg uɣerbaz amecṭuḥ alamma d 8 snin, 4 iseggasen ama 8. Nxeddem ccna aṭas dinna, xaṭer arrac imecṭaḥ ttlemiden s ccna aṭas. Ayen din ccna, nxeddem rriwayat, nxeddem ccna, le théâtre kulli, mais nwala belli ccna ḥemmlen-t aṭas, donc des fois ɣas ur fhimen ara imeslayen acu bɣan ad d-inin, mais lemden-t akkagi, imir-nni ad nuɣal ad nexdem la leçon tayeḍnin ɣef d acu-ten imeslayen-nni neɣ akk akkagi. Donc nebɣa ad nesker irkelli, nekkini d yiwet sɛiɣ snat n yessi ttruḥunt s aɣerbaz, heddrent taqbaylit, ḥemmlent ccna, ttekkant, ma akkagi, ma d-ixdem uɣerbaz une chanson akkagi i yennayer neɣ akka la chorale imecṭaḥ, ttekkayent, nettawi-ten-id irkelli, nezmer ad ten-id-nejbed s wannect-agi. Donc d ayen yelhan aṭas, d ayen nwala d ayen d-ijebbden aṭas. Akk arraw-nneɣ akk d-ɛeddan deg uɣerbaz, mmi-s n Zahir daɣen yeqqar deg uɣerbaz, yelli-s n Ṣaliḥa meqqret tura, arraw-is i di sin ɛeddan seg uɣerbaz, tura ad ǧǧen amkan i wiyaḍnin. D kečč i yellan txeddmeḍ aẓawan i terbaɛt Tilelli, akka? Akked Saɛid, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Deg mi kmasit yid-s i telliḍ. Tanemmirt a Lmehdi. Imi qqimeɣ aṭas ayagi, xaṭer ur bɣint ara yi-stixrent. Meɛna d aqeṣṣer kan, meḥsub Tilelli, tarbaɛt Tilelli, d tawacult, d yessetma, nekk d gma-tsent. Nxeddem ayen iwumi zemrent, yeɛni, amek i qqaren, sur le plan musical, ur ɣrint ara la musique, donc ur tezmireḍ ara deg yiwen wass kan ahagi ad tent-id-tessaliḍ ad xedment la polyphonie neɣ d acu, mais d acu nxeddem, nettaɛraḍ cwiya cwiya akken ad lemdent, sɛant beaucoup de potentiel. Mi ara ttɣennint akken lwaḥid, ɣas akken yiwet yiwet ur sent-iɛǧib ara, neɣ ixuṣ kra deg-sent, lameɛna mi dduklen akkit, mi ddukklent tuɣac-nsent akkenni, nettaɛraḍ amek ara tent-id-xedment, amek i qqaren, pour les mettre en valeur, bac ad ilint complémentaires gar-asent. Akken i k-d-nniɣ zgelli daɣen, xaṭer ur nezmir ara kan ad neqqim tura deg tejmilin, neɣ ad nettɛawad kan, ad nettɛawad tuɣac-nni, ɣas yal mi ara neɛreḍ ad nɛiwed i taɣect, nessayi toujours ad s-nefk udem belli ad d-tbin d Tilelli i tt-ixedmen, mačči d nneɣ akk i d l'œuvre-nneɣ, mais d aɛiwed n Tilelli bac pour avoir une empreinte n terbaɛt Tilelli. Nessaram ahat ad ɣ-tettunefk tegnit akkagini, ad tiɣzif tudert-ines, terbaɛt-agi Tilelli, ad tuɣal ad tesɛu ula d nettat ses propres œuvres. Atan nettheggi-d kra. Nessaram ahat, amek i qqaren, axaṭer nesɛa daɣen yiwet, nesɛa amek i qqaren, une façon de faire deg Tilelli, c'est que ma ur newjid ara, ur tt-nettɣenni ara. Ma ur tewjid ara, ilaq vraiment qu'on a maîtrisé ma d la diction, neɣ l'articulation, ṣṣut ilaq ad d-yeffeɣ, sur le plan musical, on a maîtrisé la rythmique, on a maîtrisé et cetera. Donc nebɣa effectivement ad d-nessuffeɣ ciṭuḥ deg wayen i yettezzin acḥal-agi daxel n terbaɛt n Tilelli. Ilaq ad yizdig, ilaq ad yizdig, voilà, hada. Zahir, c'est un perfectionniste. Yenɣa-yaneɣ, yewɛer aṭas yid-neɣ. Meɛna yufa-d ar tama-s, malheureusement, mačči d la faute-nneɣ, mais Nekkni ur neɣri ara aẓawan, ur nessin d acu. Nufa-d iman-nneɣ ad d-yini xedmet, ad nexdem le quart de ton, neɣ ad nexdem do, neɣ ad nexdem, ur nessin walu. Yessaweḍ armi yewwi-aneɣ-d win i ɣ-islemden, nexdem akka kra n les cours, bac kan nefhem la base. La base kan n uẓawan. Axaṭer netta yebɣa ad nexdem la polyphonie, d wagi d iswi-ines, ameɛna nekkni ẓẓayet cwiya, mazal ur newjid ara, netti ad nexdem akka cwiṭaḥ, mais yewɛer, mais bla, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ass-agi d amulli-ines, ad s-iniɣ amulli ameggaz. Yuli deg yixef useggas. Yuli deg yixef useggas. Yebɣa ad yessiweḍ tilelli, yeplaṣi-aneɣ la barre très haute, meɛna nessaram akka kra lweqt akka ar zdat ad nessiweḍ s anda i yettmenni. Tanemmirt a Mehdi, ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i d-tusam ɣer tmeɣra-agi. Nekk d Yasin Weld Ɛli, je suis courtier immobilier dagi Repentigny. Donc mreḥba yes-wen ɣur-neɣ. Ass-agi tameɣra-agi, quand même, elle a été bien organisée. Il y a eu beaucoup de bénévoles, xedmen lxedma yelhan, ilaqen. Donc il y a de tout. Ass-agi la communauté dagi Repentigny, quand même, ils ont passé de très bons moments. Je suis vraiment fier de la communauté dagi Repentigny. C'est vraiment de la qualité. Ad wen-iniɣ aseggas ameggaz, ncallah d aseggas ad d-yawin lehna i kul Leqbayel anda ma llan, i kul tamaḍt n ddunit. Tanemmirt. Nessaram tameɣra-agi d tin iɛeǧben yakk tiwaculin d-iruḥen n Repentigny, d tigad n Montréal, Laval, ula ruḥen-d ula si Ottawa. Ad necker aṭas la chorale Tilelli n Ottawa, i d-iṭṭfen 3 swayeɛ deg ubrid i wakken ad d-ruḥen, ad d-resfen ar dagi ɣur-neɣ. Nekk acu awen-d-iniɣ déjà s tazwara, awen-d-iniɣ mreḥba yes-wen. Nesteṛḥeb s yes-wen akken tekksem-aɣ, tesferḥem-aɣ ami d-tusam yakk. Nekkni imensi-agi n yennayer nexdem-it-id bac akken nessiwsiwet Ad nessemlil akk tiwaculin, tiwaculin n Repentigny, tiwaculin n Montréal, u tis snat d leɛwayed-nneɣ, ilaq, d lazem bac ad nḥareb. U tis tnayen, ilaq arraw-nneɣ ad ẓren belli yennayer-agi-ni tusa-d si tjaddit, yennayer-agi tella uqbel-nneɣ, tella uqbel lejdud-nneɣ. Nefreḥ s yes-wen, ad wen-ibarek Rebbi mi d-truḥem ɣur-neɣ. Awal-agi d-tenniḍ igerrez aṭas. Ayagi, mi d-nusa nekkni seg gar imezwura i d-yusan ar dagi, ar temdint-agi n Repentigny. Tura, tiwaculin simma ad ttilint akter u akter u akter seg useggas ar wayeḍ. Tura aql-aɣ nexdem, zemreɣ ad k-iniɣ, une communauté dagi, d ṣṣeḥḥa. Cwiya cwiya, nezmer ad nuɣal indépendant, ad nawi timunent-nneɣ ɣef Montréal. Di kul aḥric. Azul a Mehdi, azul yakk imsefliden n Taddart TV. Toujours s lferḥ d ameqqran mi ara d-terzuḍ ɣur-neɣ ɣer da. Am wakken i twalaḍ, abrid-agi d tikkelt tis snat i d-nessuddes yennayer dagi di Repentigny. Am wakken twalaḍ daɣen, yal aseggas nettaɛraḍ ad nṣeggem ayen i ixesren. Am wakken i ẓran medden, tidukla taqbaylit n Repentigny d tidukla i yesɛan amayen, i yesɛan yennayer deg wahil-nni-ines. Yal aseggas nettheggi-d yennayer. Acimi? Axaṭer yennayer d tameɣra i yesdukulen akk Imaziɣen akk deg umaḍal, d tameɣra i yespartajin beaucoup de valeurs, la solidarité, le partage, et cetera. Il a des valeurs humaines. C'est ça qu'on voulait montrer i la société d'accueil dagi. Am wakken i twalam ass-a, ayen i icebbḥen tameɣra, ruḥen-d les députés, ruḥen-d ṣḥab la ville, ruḥen-d même le club de karaté. Il y a beaucoup de gens pour montrer belli on est vraiment impliqué dans la vie socio-culturelle dagi di Repentigny. Repentigny teṣbeḥ deg yiwen n wemkan qqaren-as Lanaudière. Lanaudière d yiwen n wemkan i d-iṣebḥen di ccerq n temdint n Montréal, c'est-à-dire ɣur-sen ayen i la nxeddem d ajdid, d amaynut, mačči am Montréal. C'est-à-dire asurif-nneɣ meqqer, nessaram i lɣaci anda ma llan, ama di Laval, ama di Pierrefonds, ama di Chomedey, ama di Sorel, ad aneden akken ad nxeddem nekni, akkenni tiɣri-nneɣ ad teffeɣ. Tiɣri-nneɣ aṭas di tlisa akkin, d nekni, kul ma d-nekker ṣṣbeḥ nxeddem, neskaray-d arraw-nneɣ di la société, ilaq ad aɣ-issinen wiki, ilaq ad asen-nmel les valeurs i nesɛa. Notre culture, elle est riche, c'est une culture millénaire. Am akka i d-nniɣ, aseggas ameggaz yakk i Yimaziɣen anda ma llan. Tanemmirt a Mehdi, s lferḥ d ameqqran wa d as-d-ɛawdeɣ kul mi ara d-terzuḍ ɣur-neɣ.